Allag, allag. Deg wasmi d-ibda lvirus-ayi umi qqaren Corona, keččini deg uxxam. Ɛyiɣ, u yerna i teṭṭseḍ lmakla d uportable. Ɛeddi ad truḥeḍ akka ad teffɣeḍ ciṭuḥ, ad teẓreḍ lɛibad ad k-id-ẓren. U yerna ad teqḍuḍ, afrijidir-nni yexla. Amek? Ad ffɣeɣ? Akken i d-tesliḍ, ih. A lɛibad regglen deg berra, uxxam kemm i tebɣiḍ ad yessufeɣ ɣer berra. La teɛyiḍ zgiɣ, neɣ ɛyiɣ deg leɛmer-iw? Xaṭi ay argaz, ur d-nniɣ ara ɛyiɣ deg-k neɣ teɛyiḍ di leɛmer-ik. Meɛna nniɣ ruḥ, ad s-nini ma ur teffiɣeḍ ara, meqqar ɛawneɣ-d ciṭuḥ deg uxxam. Ɛyiɣ, ma d-kkreɣ nekki d aṣebḥ, ma d-kkreɣ nekki d ccif, ma d-kkreɣ nekkini d adrar, u yerna ur ttqaḍaɛeɣ ara. Amek? Ah, kan awi taqendurt-im d tfunart-im, ruḥ, ruḥ ad kem-d-ɛawneɣ, ruḥ. Iyya, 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 iyya. Iyya. Ur d-rni ara, eǧǧ-itt kan akken tella, eǧǧ-itt, ur d-rni ara. D acu i tebɣiḍ ihi? Wellah i d-iniɣ ara iḍaq wul-iw. Ẓriḍ lɣecc akk i d-ttekkseɣ akka deg ṣṣbeḥ, ẓriḍ d aḍaq i iḍaq wul-iw. Nniɣ-as ruḥ, ad neffeɣ akka ciṭuḥ ɣer berra. U yerna teẓriḍ ṭṭebba tweṣṣa-d, nnan-ak ffɣet ad truḥem ɣer lexla. Ad tḥewwsem ciṭuḥ, ad tekksem f wulawen-nwen. Anida ara teffɣeḍ a yelli, wah? A lehlak ay ixdem axeṣṣar. Ṣafi deg tlata ad iḍmeɣ, tebɣiḍ ad neffeɣ i tlata ad nemmet, yak? A kemm i tebɣiḍ ad texluḍ axxam. Oh, xaṭi ay argaz. Ama teɛyiḍ deg leɛmer-im, ruḥ ad teffɣeḍ weḥd-m. U yerna teẓriḍ la génération-ayi deg lehna, nesɛa akk les moyens. Nesɛa tikmamin, ma tebɣiḍ ad s-nexdem takmamt, ad s-nexdem. Mačči d amuckil. Nniɣ-am, a lehlak ay ixdem axeṣṣar, a lkuruna texdem axeṣṣar, ur teǧǧi tamurt, a tamurt ur tezgil-itt. Qqim deg uxxam-im ad iḍul leɛmer-im. Ih, wellah ara k-d-iniɣ ḍaqeɣ deg uxxam, u yerna teẓriḍ ulac win ara ixedmen lebɣi-inu nnig-k. Iyya ad neffeɣ ciṭuḥ kan akka-yi. Aha ttxil-k. Ha-t-aya, ad s-xedmeɣ lebɣi-s. Kakli sinawin meskin, ṛṛay d amcum. Lameɛna f wudem-im kemmi, wellah ma xedmeɣ. Heyya. Rebbi ṣaḥḥit, iyya ad nruḥ. Ẓer akka ay argaz, i ugerruj-ayi yellan akka, kečč tebɣiḍ ad tḥebseḍ deg uxxam. Ha-tt-an, ha-tt-an. A lxuf yezɣam maratina, wah, ugad Rebbi, wah. Ruḥ a mmi, ruḥ. Ha, ata wihin, ɛerk-ikum am tim, yalla. Yalla. Ḥbes din, qqim din, tɣar akkin, tɣar, tɣar, jmeɛ afus-ik. Ulac labas tura, tɣar akkin i k-d-nniɣ. I wacu yeɛni? Ah! Yah, yah, acḥal ay ken-nettḥadar iman-nneɣ deg uxxam? Ula d taɣaṭ-iw rniɣ ḥebseɣ-tt deg uxxam. Ur d-nfiɣ ara armi d ass i d-iṭal Rebbi fell-aneɣ. Aql-aɣ neffeɣ-d, neẓra-d igenni, neẓra tafat. Hay ha, a gma, ah. Tesɛiḍ lḥeqq, amek tettilim, labas? Lḥemdulillah, keččini? Labas, ad ken-iɛni Rebbi. Yak ça va deg uxxam? Ad iseqsi fell-awen lxir d rrbeḥ, ncallah. Lḥemdulillah. Amek ihi? Ffɣent n waḥram, ah? Ad ugad lehlak-ayi. Nnan-d yexdem axeṣṣar. Ur iǧǧi tamurt. Wellah ar d ayfac i yugadeɣ. Ah, a gma, inɣa-yi. Nniɣ-as ad neffeɣ akka ciṭuḥ, inɣa-yi deg uxxam, ixdem-iyi lskandal deg uxxam. Ah, Ibrahim a gma, ah. Labud ilaq ad tqadreḍ, neɣ ala? Ad tessufɣeḍ akka ulli-s deg uxxam? Ilaq ad tɛawneḍ. Iwacu nekkini? Ad qbabuceɣ lxeḍra deg uxxam? Teẓriḍ irgazen. Ad ttṣeyyiqeɣ? Ih! Ad tɛawneɣ tamɣart deg uxxam, ih! Mačči d lɛib. Ha-ten-i d irgazen, mačči am keččini. Rnut-iyi-d ccɣel. Ad wayeḍ argaz ɣer ɣur-m ixeddem lecɣal n lxalat, a wayeḍ mama. Ṣaḥḥit a gma ɛzizen. Lḥemdulillah telliḍ-id kečč tettarraḍ-iyi-d ṛṛuḥ. Ama waya ad tkemmel-iyi. Ah, ḍariɣ, telbiḍ tirugza. Safi, ssufɣeɣ-kem bac ay tennaɣ, tura kemm deg ubrid, yak? Ur kem-ssufɣeɣ ara bac ay tennaɣ, da? Sinon, demi-tour axxam. Ah, Brahim, s leɛqel-ik, s leɛqel-ik, sers leɛqel-ik. Tixer i teqcict, atan teffeɣ-d asbuḥra. Ilaq cwiya n leḥder. Ilaq tikmamin, asired, tezdeg, ilaq la distance-nni gar-aneɣ, ilaq anda nedda ad nweṣṣi. Ilemẓi, amɣar, tameṭṭut, tamɣart, ilaq leḥder ay aytmaten, axaṭer atan tedduɣ yihwah, ɣenǧu Rebbi di ṭṭfer, ah, Rebbi ṭṭef deg ugaren, ah, Rebbi terfed lebla, Rebbi sers-d ṛṛeḥma, terfed lebla, ay ttxil-k a bab lqedra. D awal lɛali i d-tenniḍ a gma. Ad k-iḥmed Rebbi, ad k-icekkeṛ. Mačči am umcum ay sɛiɣ akka. Issufeɣ-iyi-d ul-iw, ixuṣ kan ad d-issufeɣ ma d icciwen. Ah! Akka, a lalla, safi sufeɣ-kem bac ad tawiḍ amḥaddi, ad tezzi f uqerruy-iw, yak? Asrid, tout de suite, demi-tour axxam. Ad nuɣal, ih, uma tura yakan nniɣ-ak a mmi tessufɣeḍ-iyi-d. Ayya ad nruḥ. Ayya ihi ad nruḥ axxam imi d-tegreḍ rrwaḥ ar uxxam, ayya ad nruḥ. Akka, ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Telliḍ d taneḥbust zdaxel uxxam. Tura mi kem-d-ssuffɣeɣ tqelbeḍ abalṭun fell-i. D wayen lxir ara yi-terreḍ, ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Abeɛda tineggura fell-am. Ad teqqleḍ axxam. Ma d kečč ɛṭik ṣṣeḥḥa. Wellah ar tbarek Llahu fik deg wayen i d-tenniḍ. Ur d-tewwiḍ ara lkuruna, tewwiḍ-d lhemm ɣef tmeṭṭut-iw. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Lameɛna tineggura fell-ak. Safi, neɣ d bnadem i tella. Iḍaq wul-is, meskint txaq. Deg uxxam kan yečča-tt wexxam. Ak-ihdu Rebbi, sers iḍarren-ik f lqaɛa. Qader-itt, efk-as ciṭuḥ n leqder. Ad k-yeɛfu Rebbi, aḥeqq Rebbi ḥaca tayi sɛiɣ. Deg uxxam, deg tlata d iḍ kan i nettili deg uxxam. Ad k-yeɛfu Rebbi, ncallah. Allah. Ǧawen sser d liser. Tɣer akin, tɣer akin. Ad d-iceyyeɛ Rebbi ṛṛeḥma ma ɛandu. Ad tɣer f taɣaṭ-iw akin, ad tɣer. Ruḥ, heyya, heyya. Ruḥ a yelli, ruḥ. Heyya, heyya. Yuh, acu s-terbiq akka inu umɣar i ddeɛwessu? Acu k-sṭebṭub? Wala. Ur tɛawdeḍ ad teldiḍ f 14 n yum. Akka tres lehna f uqerruy-im. Ah, ay argaz, acu txedmeḍ akka f tewwura? Ayɣer yeɛni? Akka f 14 n yum ur teẓriḍ azniq. Ruḥ axxam, akcem akkin. Ruḥ. Kemmel ad keččini. Ah. Ɛlma qelbeɣ tijur da. Kemmel, kemmel, maɛlic. Ruḥ, ruḥ ad keččini. Yextar-iw, d acu txedmeḍ akka ay amɣar, terriḍ-d i lwaḥid tewwura? Aẓrit ay amɣar. Ruḥ, wicqa, wicqa. Ruḥ. Ayya, ad nruḥ. Ya Allah.